Benvengut a Miramàs, un nos ferroviari important que recampa una màger part de l'activitat de la region Provença. Farem una passejada dins lo depaus de locomotivas per comprene mielhs l'economia e l'usatge dau patrimòni ferroviari que fan viure tota la region e mai. Aicí, en rason d'un fogau vertadier, an plaçat lo sèti de l'activitat fret, valent a dire li transpòrts de mercandisas en Provença tota. Per nòste reportatge, anam au rescòntre de Gérard Roussel, responsable de la seguretat a la SNCF. Nos vai explicar lis activitats di caminòts e li foncionament di trins. Siáu a m'ocupar de la securitat di trins, es a dire l'aplicacion de la reglementacion, es a dire faire d'enquistas, es a dire verificar que li gents fan tot çò que fau per èstre en securitat, coma tenir lo vestí a range tota la jornada e tot aquò. Vaquí mon trabalh. La gara de triatge es vertadièrament una granda gara de triatge e es fòrça importanta perque es a la crosada dei camins, dei camins de l'industria dau Golf de Fòs, de l'industria dau costat dau Martèga, e la crosada d'aqueli camins e tanben dau camin que ven de Marsilha, dau pòrt de Marsilha, per anar fins qu'a Lion, París e Euròpa tota. Es aquí que s'adoban li trins, que se fan li correspondéncias de vagons de marchandisas e tot aquò, e que parton li trens per tota França entièra e tanben per Euròpa, perque l'activitat ferroviària es ara 50 dau cent belèu per anar au delà de confinhas de França, per anar en Euròpa e tot aquò. I a fòrça caminòts que son a Miramàs, qu'an son trabalh oficialament aquí a Miramàs, mai que trabalhon dins d'autras estacions, que siaga a Martèga, que siaga a Fòs, que siaga a Ronhac e tot aquò. I a fòrça mescladís de trabalh. Podèm dire qu'aquò representa ara 600 personas, 800 emplecs, perque i a de traccion ferroviària, i a li menaires de tren, i a li gents que radoban li vias, i a de gents que radoban li locomotivas e li vagons, i a de gents per lo comerciau. E chasque jorn podèm dire que i a aperaquí 1200, 1500 viatjaires que passan per l'estacion de Miramàs. Lo chifre per 2016, sabèm qu'es 500 000 viatjaires chasque an. Aquel trin es un trin que fa venir la bauxita a Gardanne. E coma lo sas? Perque es un trin a range que ven chasque jorn a la mema ora e lo coneissèm ben. Es de bauxita que ven amb li batèus de carga au pòrt de Fòs e après ven a Miramàs per chanjar de costat e torna vers Gardanne per l'usina d'aluminium. Aquí es lo pont tornant e a l'entorn de nautri es la rotonda, que son de vias en estèla a l'entorn de la rotonda per posquer parquejar li locomotivas. Vaquí, d'en premier, per faire virar lo pont, fau levar la cadaula aquí, verrouillage, déverrouillage. Donc aquí, d'en premier, fau verificar que i ague ges de locomotiva que vengue vers nautri. Oh, i a degun, va ben per aquò. Donc, levem la cadaula, la cadaula es levada, e fau quichar sur lo boton que digue marche, entrée, sortie, arrière, avant, allez, en arrière, es aquí que fau quichar. Allez, parti. Encara un pauc. Encara un pauc. Aquí siam dins un pichòt talhièr de locomotiva per faire lo radobament jorn a chasque jorn de locomotivas que venon a Miramàs, perque Miramàs es lo nos de l'activitat ferroviària de marchandisas, donc es obligatòri de poder i faire de radobament de locomotivas. Quora una locomotiva arriba de Lion, de París, de Bruxelles, sabi pas d'onte, fau poder faire de pichòtas reparacions sense anar tornar dins li grands talhièrs que son a Avinhon, que son a Nevers, que son dins d'endrechs mai luenchens. E aquí se pòu faire de trabalh sus lo cubèrt de locomotiva, se pòu escalar, se pòu montar sus lo cubèrt de locomotiva, se pòu cambiar, per exemple, sus li locomotivas electricas, se pòu cambiar un pantograf que sèrv per prendre l'electricitat au fil. lo pantograf. Se pòu tanben trabalhar sota la locomotiva, dins lo trauc aquí, dins la fòssa de trabalh, onte li trabalhaires pòdon anar dessota per faire tota mena de radobament dessota. Se pòu cambiar tanben li sòlas dau fren, li semelles de frein, en francés, qu'es un trabalh fòrça, fòrça dificil, perque li sòlas dau fren son fòrça pesantas e qu'es un trabalh que demanda de fòrça fisica. Vaquí, tota sòrta de causas dins l'electronic tanben, dins l'aire comprimat. Ausissèm de còps, podèm ausir, psst, lo pchit de l'aire comprimat qu'es dins la locomotiva. Vaquí tot ce que se fau aquí. Mon paire trabalhava a Cazeaux-lès-Béziers, èra chez un proprietaire vinicòla, les Julien que s'apelava. E après las vendémias, mon paire èra encargat de menar lo vin a la gara de Béziers Nòrd. Ah, de Béziers Nòrd. Es pas la mema que la gara de Béziers que reprenem lo tren per anar... Non, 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 Béziers Nòrd èra la gara de marchandisa. Ah, d'acòrd. E coma fasiá per... Alors, per se faire, metiá sur una granda carretassa cinc o sièis gròs tonèus, que fasiá à peu près 2000 litres de vin. 2000 litres de vin, oh, d'acòrd. E aquò èra tirat per tres chavals. E partiá a Béziers a menar lo vin. E es ton paire que fasiá, que menava li chavals? Mès preniá un temps, fasiá la jornada per anar a Béziers, tot debalar, faire manjar lo chivau, le faire beure, retornar. Aquò de temps e d'argent. Alors, lo paire Julien a agut l'idèia de crompar un encastre de vagon. E dins l'atelièr de son fraire, sur aqueste encastre de vagon, a fait metre dos gròs fodres. Es coma aquò qu'es nascut li vagon fodre, li vagon bifodre. Ah, son li Julien qu'an inventat lo fodre per transportar lo vin. Vaquí. Ah, vaquí. E coma aquò, lo tren, lo vagon partiá de la gara de Casols e anava dirèctament a la gara de Besièrs. Ah, aquò se... Alors, aquò a marchat. Esparnhava de temps e de sòus e tot aquò. E tots les proprietaris se faguèron faire d'aqueles vagons fodre. E Julien... Foguèt una tras que bona idèia per eu. A ramassat fòrça, fòrça d'argent. Mès les dos cosins que trabalhavan totes dos amb mon paire, aguèron l'idèia de dire: poiriam faire quicòm de mai grand. Alors, an cercat de se raprochar d'un triatge de camin de fèrre. Que dau temps, n'i aviá un a Besièrs tanben, un a Nimes, tot aquò. Mès trobèt pas gaire. E fin finala, a trobat a Miramàs. A crompat un terren a la Cogema e a bastit un grand talhièr que s'apela le talhièr de Provença. Quora dises a la Cogema, es aquí, a costat dau triatge, le talhièr de Provença, que son aquí a Miramàs. Toujours. E me fa plaser de racontar aquò, per de que fa lo liam, efectivament, entre lo Lengadòc e la Provença. Ieu soi vengut aicí a Miramàs per trabalhar per lo camin de fèrre e i ai pris ma retirada e voilà. E sès urós aquí. Voilà. Es pas aisat de faire rolar de trin, perque es lo trabalh de fòrça gent, de fòrça obrièrs qu'an de tòcas diferentas. Per començar, i a de gent aquí, siam dins un talhièr de locomotiva, aquí son li gent que fan lo radobament de locomotiva avant que li menaires les prenon per anar menar li tren. Mai per menar li tren, fau que i ague tanben de vagons. E a Miramàs avèm tanben un grand talhièr de radobament de vagons, e fau de gent per cargar li vagons, fau de gent per acrocar li vagons, fau de gent per verificar que li vagons posquèsson anar sus li vias sensa dangièr, verificar que i a ren que siegue dins lo debòrd de via e tot aquò. Es un long trabalh. Fau de gent dins lo pòste d'agulhatge per faire virar lis agulhas d'un costat e l'autre, fau de gent que per susvelhar la via, per de gent per radobar la via. Es vertadièrament tot un puzzle per faire rolar un tren. Aqueli vagons caudièra servissiá dau temps que se mudèt lo camin de fèrre dau temps de la vapor au temps de l'electricitat, dins les annadas 50, 60. E ben, de còps, i aviá una locomotiva a vapor que faliá caufar li vagons de viatjaires amé la vapor, e quora i aviá una locomotiva electrica, faliá caufar amé l'electricitat li vagons. E de còps, i aviá una locomotiva a vapor e de vagons que faliá caufar amé l'electricitat. E de còps lo contrari, una locomotiva electrica que faliá caufar de vagons amé la vapor. Dins la glèisa, li bancs de l'assemblada son toti garnits amé de coissins, d'escais que ven deis autorails dau camin de fèrre, perque la SNCF donèt, dins lis annadas 50, me pense, la SNCF donèt lo materiau e li caminòts an donat de son temps per adobar, per cordurar e faire de polissets dins la glèisa. Es per aquò que dins la glèisa de Miramàs, ben, es la soleta glèisa qu'a de sètis de trin dins la glèisa. Es a travèrs li mots de Gérard Roussel e dau caminòt retirat Renat Nausearn que comprenèm mièlhs lis enjòcs dau trin despuei sa creacion, queta que siá l'energia utilizada. A Miramàs, Gérard nos a mostrat coma la planura de la Crau s'escafèt per laissar se desvolopar una pichòta ciutat de caminòts, pauc a cha pauc, a l'entorn d'un sector estrategic pròche Marsilha. Au caireforc di camins se dessinha toti li jorns l'istòria dau trin. Anchòia. E perqué anchòia? Perque aquel mot me fa revenir dins la ment lo temps qu'èra joine au Martegue, qu'anavi pescar l'anchòia dins li canaus dau Martegue, e qu'es lo temps de mi rasigas provençalas, e subretot d'aqueu mèstre de provençau qu'èra Henri Damofli, que m'aprenguèt a parlar occitan. Cigala, perque es lo simbèu de la Provença folclorizada, e qu'aquò me n'ai pron coma aquò, e perque tota la jornada m'empachan de faire lo penequet. A la fèsta que i aguèt a Miramàs, vos convide chasca annada d'anar a veire aqueu championat du monde de sopa piston, perque son d'amics, son d'amics qu'engimbran aqueste campionat, e fòrça amics que fan tota sòrta de causas, que siegue seriosament per la cultura occitana e la cultura provençala, e de còps es pas pro seriós, perque faire un championat du monde de sopa piston es pas vertadièrament pro seriós, mai an tant d'envam, an tant de volontat, de vòia per faire viure tot aquò, qu'es un plaser, e per ieu es un còp de còr.